Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 2 Among Thieves uff Pälzisch. Un mir sin jetzt hier wieder schön im Stroßekampf involviert. Un gucken mol, wie mer das hiekriegen. Hui, was is dann das do? Drücken Sie L1 kurz oder lang, um die Gasflasche zu werfen und Dreieck, um sie fallen zu lassen. Okay. Okay, mir nehmen das Ding einfach mol mit. Kann jo net schade, so e Teil dabei zu hawwe. Un Rikscha tät ich ach ganz gern fahre. Ich tät mich mol ganz gern fahre losse bei sowas. Die ganze Knechte sin hier hiegerannt. Deswege, das Ding nemme mer erscht mol mit. Do geht's nimmi rei. Mir nehmen das Teil mol mit, das kann net schade. Hoi. Mist, das war jetzt blöd. Aber egal. Komm, mir probieren's einfach mol. Okay, die hän uns natürlich bemerkt. So, das kann immer nur in Dreiersalve schieße, das Ding. Hab ich aber ach nix dagege. Komm her. Sehr schön. Okay, den hat's, glaub ich, erwischt. Laden nochmol noch. Komm her, du. Du Waffenknecht. Dich krieg ich. Die Maske sin aber ach geil hier. Die tät ich ach gern mitnemme. Einfach mol so als Deko oder so. Na gut, dann mache mer halt hier noch den hier. Wow, okay, das war knapp, aber war gut. Oh, do is noch einer. Okay, den hab ich ach noch erwischt. Komm her. Sehr schön. Oh, ach du Scheiße, der kriegt en Kopfschuss ab und tanzt hier durch die Gegend. Los geht's. Los geht's, genau, Nate. Ach, die Mikro is ach wieder dabei. Okay. Die Mikro mag ich aber net hawwe. Okay. So, jetzt gucke mer doch mol. So, dich hämmer. Okay, in de Bauch noch erwischt. Komm her, dich krieg ich. Ich mag hier sowieso alles, was mit Sniper irgendwie zu tun hat. Am liebschte hab ich hier so Präzisionsgewehre. Okay, den hab ich erwischt. Dä, dä. Dä, dä. Dä, dä. So, dich krieg ich ach noch. So, zack. Dich krieg ich ach noch in deinem Polizeischild. Sehr gut. Dü, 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 düm. Sackgesicht im Anmarsch. Mit Kaliber Moss. Der 12. Komm her. Okay. Nur noch zwee im Lauf. Ja. Okay. Gucke mer mol, was mer hier noch Schönes finden. Okay, do hämmer nochmol MG-Munition kriegt. Und nochmol de Knecht ins Gesicht verwischt. Ah, das is der Nochfolger vom Bandana Man, seh ich. Mist. Dich krieg ich ach, du Rotschopf, du Seelenloser. 20 Kopfschüsse. Das hab ich jetzt ach als Trophäe in Kupfer erhalte. 20 Kopfschüsse. Dö, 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 dö. Oh, das is jo geil, wie der das Ding hier als Schutzschild verwendet. Tröre. Einsatzschild, ja geilomat. Das is jo richtig geil. Also hier hat's definitiv e paar sehr geile Erneuerunge, wie ich find. Dann könnt mer hier beispielsweise de Exploder mache. Das bringt aber nix, was die Umgebung angeht, was ich etwas schad find. Ich mag do definitiv dabei bleibe. Und do kann ich nur mit meiner Handfeuerwaffe agiere, net mit der große Waffe. Das is schad. Aber definitiv sehr cool, was hier alles so machbar is. Do hän se definitiv e paar schöne Erneuerunge reigepackt. Do is noch e Granat. Do hämmer noch MG-Munition. Das Ding nemme mer jetzt trotzdem einfach nochmol mit. Und mir bewegen uns hier e bissel im Schnecketempo. Oh, natürlich. Nein. Na gut. Scheiße. Okay, mir nemmen... Nee, das Ding nemme mer net. Mir nemmen das Teil. Schleudern's mol rüber. Und dann tät ich sage, herzlichen Glückwunsch. Zur Deckung blind feuern, halten Sie R2 in Kamerarichtung gedrückt. Na dann viel Spaß damit, oder? Das Ding hab ich jetzt leider net getroffe. Uah! Do lacht er. Do kennt er nix. Seiner Art von Humor. Do kennt er nix, der Typ. Ja, dito. Uah. Okay. Nathan, was machst du dann? Uff. Ja, uff, du Zuckerino. Dich mach ich fertig. Okay, mir bleiben hier, bis mer wieder geheilt sin einigermaße. Oh, Scheiße! Okay, das war unser letschi Granat. Jetzt is er wieder geheilt. Dich mach ich fertig! Scheiße, okay. Doch net. Do lacht er. Na gut, Scheiße. Das wird schon etwas komplizierter hier. Dann tät ich ja was sache. Mir machen doch was. Mir machen doch de Trick. Nemme uns das Ding, schmeißen's so in die Richtung. Sehr schön. Mir nemmen das zwote Ding, schmeißen's ach in die Richtung. Sehr schön, die gehen schon do dabei hops. Jetzt is zumindest der Typ schon tot. Und auf dei hässliche Ginger-Fresse schieß ich ach noch. Komm her, Bandana Man Reloaded. Scheiße. Okay, do wird's nix mehr. Ich nemm mal die Moss mol grad. Zack. Und wart mol, bis hier wieder welche kommen. So, mal gucke, wie die sich so aastellt. Das is ganz gut. Ich glaub, das müssten die jetzt erschtmal gewese sei. AK will ich eigentlich net, um ehrlich zu sei. Oh nein. So, sehr schön. Boah, Scheiße. Okay. Da müssen wir wohl oder übel doch aus unserer Deckung rausgehe. So, wieder einer kaputt. Ui, wer war dann des? Ah, danke, Chloe. Warum muss ich dir eigentlich ständig deinen Arsch retten? Naja, weil er es einfach wert ist. Oh, hast du da etwa einen antiken tibetischen Ritualdolch in der Tasche? Vielleicht freue ich mich ja nur, dich zu sehen. Ja, hallo? Und das ist also der Schlüssel. Ja, genau. Marco Polos Ticket nach Shambhala. Was machen wir damit? Ah, ich hab keinen blassen Schimmer. Leider. Aber ohne das Ding kommt Lazarevic nicht weit. An deiner Stelle würde ich ihn lieber nicht unterschätzen. Er und Flynn haben diese Stadt überrollt und bestimmt schon Dutzende Tempel platt gemacht. Also, was machen wir jetzt? Nate. Ich hasse es, wenn du das machst. Sieh doch mal. Das Symbol hier. Ja? Sieh darauf. Okay, sieht ziemlich ähnlich aus. Und was bedeutet das? Dass wir wissen, woher Marco Polo den nächsten Hinweis hatte. Der Tempel, den wir suchen, müsste genau dieses Zeichen tragen. Jetzt müssen wir ihn nur noch finden. Ist dir eigentlich klar, dass es hier in dieser Stadt Hunderte von diesen Tempeln gibt? Ja, aber wenn wir das Gebiet von oben betrachten. Könnten wir die Nadel im Heuhaufen finden? Genau. Ganz in der Nähe ist ein Hotel. Chloe, alles zu seiner Zeit. Es ist einfach nur das mit Abstand höchste Gebäude der Stadt. Ja, gut, ja, okay. Ist eine gute Idee. Na dann komm. Yep. Zur Kenntnis genommen, jawohl. Heieiei. So. Da mag ich aber hier noch e bissel fleddern, bevor mir gehen. Weil des MG erachte ich definitiv als ziemlich cool. Des würd ich ach soweit ganz gern beibehalte wolle. Ah, wieder diese geile Maske. Defender, was hämmer? Oh, die Mikro hämmer derzeit, das is doof, die wollt ich gar net. Die muss ich wohl im Eifer des Gefechts gegrapscht hawwe. Hämmer wieder so ääni, sehr cool. Ja, aber die Aamache merk ich mir definitiv. Hast du da einen tibetanischen Ritualdolch in deiner Hose? Beziehungsweise, freust du dich, mich zu sehen? Nee, ich hab nur einen tibetanischen Ritualdolch in meiner Hose. Ach ja. Gut, dann sollt ich vielleicht ach nochmal do hiegehe, wo der Wache in die Luft gefloge is. Und mich ach do nochmal e bissel umgucke. Wär net schlecht. AK, okay, do is en Waschsalon. Ah, nie verkehrt. Wieder nur gammliche AK. Das bringt nichts. Sie ist verschlossen. Was? Warte hier. Ich suche einen anderen Weg. Klettern Sie auf das Straßenschild. Das war ja so klar. Nö, mir machen die Tür nicht auf. Also müssen mer drum rumklettern. Alles im gepflegte Affe-Move mal wieder. 125, na alla. Klettern Sie auf das Straßenschild rauf, na alla. Quatsch, do kann er net hoch. Das is Murks, was ich do gemacht hab. Moment, wo muss ich dann jetzt hoch? Dann Sie auf das Straßenschild. Ah, okay, von do aus. Oh, do erledigt sich die Wäsch grad von selber, seh ich. So, also hoch und hoch und schwing. Zack. Aber ich frog mich echt, ob der Flynn wirklich geistig net grad so auf der Höhe is, weil die sofort, ja, mir müssen sell und jenes mache und des und des muss gemacht werre. Und der Typ, der macht mol lieber vorsichtshalber e Stadt platt, statt do mol irgendwie vernünftig an die Sache dra zu gehe. Irgendwie Hey, Logik? ich kann von hier das Fragezeichen. Hotel sehen. Ja, ich weiß, sind fast da. Oh, Moment, so geht's net. So komm ich doch noch net hier. Müssen mer wohl do entlang hangle erscht mol. Do hoch. So. Wie kriegen mer das dann von hier aus gebacke? Do können mer entlang. Zack. Zack, zack, zack. Von do an die Wänd, an die Stää. Zack. Und von do aus, en Moment, do noch links. Und von do aus hämmer Sprung. Jawoll. Und hoch das Bein. Und hier entlang über de Balke. Wenn uns keiner abschießt. Jawoll, geht. Do auf de Balken. Von dort aus müsste mer wahrscheinlich in die Richtung springe, oder? Nee. Oh. Zurück. Mist. Emol de falsche Knopp gedrückt und schon kriegt mer die Trauermusik. Okay, do geht's aa net großartig weiter. Von do aus müssen mer noch dra kumme, oder? Na also. Und zack. Und zack. Okay. Uh! Wo kommst dann du her, du widerwärtiger Gefolgsmann? So. Ich weeß jetzt net, kann ich die grad irgendwie zu mir hole oder muss ich jetzt die Type allee fertig mache? Aber ich glaub, ich muss die allee fertig mache. So, dich krieg ich aa noch hinter deinem Schild. Das is kee Thema. Irgendwie krieg ich die. Ja, stumm mol uff, du Blödmann. Du verkriegst jetzt de Schritt voll geballert. So, geht doch. Na also, also wieder zurück. Und Chloe mol die Deer uffmache. Irgendwas scheppert hier gewaltig. Grad mol überlege, grad mol Gedankepaus. Do is die Deer, okay. Na, kee Wunder, dass ich die net gekriegt hab. Ach, okay. Okay. R3 kann ich zum Zoome noch verwende, okay. Ich hab den doch voll in de Hals geschosse. Also manche sind sehr hartnäckig. Do is noch einer. Ja, dich krieg ich aa noch. Okay, dann hat die Chloe schon erledigt. Ach, do is noch so en Superhero. Na alla. Weg mit dir. Und raus hier. Sehr schön. Die AK, die möcht ich net, um ehrlich zu sei. Aber ich nemm die Granate liebend gern. Okay. Von do kommen wir. Ja, irgendwas mit einer Leder is gut. Mache mer gleich. Uiuiui, hier geht aber echt die Luzi ab in dem Dorf. Manometer. Also ich hätt jetzt aa net gedacht, dass mir hier wieder voll in de Bürgerkrieg reigeroten. Halten, jawohl. Dann hoch mit dir. Tipp. Guck ich dir auf de Arsch, das is der Tipp. Viel zu schön, um sich draufzusetzen. Na bitte, sag nicht, ich würd nichts für dich tun. Das war aa net schlecht. Auf de Tipp gange, dann sieht man ihren Berzel und dann viel zu schön, um sich draufzusetzen. Ich muss aa sage, ich finde Nathan hier eigentlich sympathischer als im erschte Deel, um mal ehrlich zu sei. Hier sagt er ma doch e bissel mehr zu, obwohl er nach wie vor noch dieselb Art hat. Aber ich weeß net, vielleicht aa, weil ma sich an ihn so gewöhnt hat. Ich kann's net sage. Hier kann ich doch net mal so, kumm, Nathan. Muss ich jetzt wirklich erscht die Bretter weg? Jetzt muss ich tatsächlich die scheiß Dinger wegschieße. Das is schon etwas erbärmlich. Dass er sich do net unne durchdrücke kann. Nee, die müsse ma wegschieße. Großvater. Müsse ma do wahrscheinlich aa durchschieße, oder? Nee, do kummt er so durch, oder? Nee. Komm, hier lang. Ich mein, do kann ma sich doch aa in de Mitt durchdrücke, also kumm. Los. Wie groß muss denn der Spalt für dich sei, euer Gnaden? Will mir nur kein Schwein einfahren. Gute Manieren, was? Glaub mir, die kommen nie aus der Mode. Und will sich nur kein Spreißel eifange, ich glaub's hackt. Ach Mann. Okay. Wie geht's dann jetzt hier weiter? Ach, schä gemacht, muss ich immer sage. Ich hab aber aa schon lang kä Schätze mehr gefunne. Sechstens, Wunschkonzert. Das Leben ist kein und so, ne? Okay, also do geht's wohl aa ab. Sieht so aus, als liefe es gut für den Widerstand. Okay. Dann werre ma jetzt wohl do aa kämpfe müsse. Und runner mit uns. Das gefällt mir gar nicht. Ach nein? Nein, wir sollten uns vielleicht einen anderen Weg zum Hotel suchen und um diese Typen einen Bogen machen. Hey, weißt du überhaupt, wie man mit sowas umgeht? Na sicher doch. Ich schleich mich um sie herum und sprenge ihre Party. Hast du da nicht jemanden vergessen? Tja, da kommst du ins Spiel. Um den musst du dich kümmern. Aber mach es leise. Ach so, ja, leise. Meine Spezialität. Du bist sicher, das klappt? Tja, das ist eben kein Wunschkonzert. Was heißt denn das schon wieder? Okay, leise is natürlich mal absolut die Spezialität. Wo is er dann? Do is er. Oh je. Das wird jetzt schon ganz furchtbar. Okay. So, dich schnapp ich mal. So, dich krieg ich zumindest schon mal leise hier. Okay. So, dich kriegen ma. Okay, dich kriegen ma aa noch. Du musst nur herkomme. Zack. Du bist tot. Panzerfaust. Geil. Oh. So. Hoppala. Okay. Gut, das Ding is jetzt aa wieder alle. Ich mag aber, Moment. Wo hämmer's dann? Ich will die Panzerfaust nimmi habe. Moment. Defender, bis ich jetzt wieder do fertig bin mit Sortiere, is die Schießerei vorbei. Hi. Na, wie geht's dir? Sehr schön. Schön, dass du tot bist. So, jetzt du noch. Und Sackgsicht kriegt aa noch was ab. Einfach weil's so Spaß macht. Komm her, dich mach ich fertig. Okay, do is noch einer. Den Typ krieg ich ab. Sehr schön, der fliegt. Do is noch einer, okay. Sehr gut. Ah, do is noch einer. Wie gut, dass die Chloe do aa so gut uffpasst. Ah, komm her. Immer diese Ginger Kids. So. Scheinen doch kä italienische Söldner zu sei. Ich glaub net, dass Italiener rothoorig sin. Ach, immer diese mediterranen irischen Söldner. Komm her. So, da, da. Wie schmeckt das? Ja, sehr gut anscheinend. Ja, ich glaub, so allmählich treff ich doch eher mol de Schädel von denne Leut. Wie fühlt sich das an? Sehr gut. Fühlt sich wahrscheinlich net sehr gut an, aber ich glaub, mit dem Ding bin ich mittlerweile recht schusssicher. Okay, komm, du irischer, mediterraner Söldner. Okay, der hat sich selber weggesprengt, der Dappschädel. Der hat wohl noch net die Dreieckstaste entdeckt, dass man damit de Wurf abbreche kann. Mir soll's recht sein. Komm her, du irischer Söldner aus Sardinie. Ah, Mist, komm. Sehr gut, das muss es aber gewese sei. Die Musik hört zumindest mal uff, glaub ich. Sehr schön. Nee, die AK will ich net. Ich will die FAL. Und do kann ich mal wieder so Ding schnappe. Weiter geht's. Nee, die AK mag ich net. Aber do die Muni, die ich mal gern schnappe. Wo sind se denn? Komm her, dich seh ich zumindest. Okay. Dich hab ich. Do kommen noch welche. Gucke, wie das klappt. Okay, das klappt. Uah. Ah, okay, es is nur die Chloe. Kommen von do noch welche, oder was? Nee. Trö, rö, rö, rö. Okay, dann sammle mer doch erscht mal Munition ei, die Sache. Boah, du Scheiße. Hey! Wo hast du dich denn versteckt? Okay, dann könne mer hier erscht mal nochmal Munition eisacke. Ganz vorsichtig vorbeilaafe, um zu gucke, was mer hier noch abstaube könne. Do is was gewese. Das war wieder Gewehrmunition. Do is wieder Gewehrmunition. Do, ach. Und wieder. Ausgezeichnet. 150, das Ding hämmer voll. Oh, Mist. Definiere, oh Mist. Ah, na toll. Ah, Mist. Ja, oh Mist. Okay, komm. Das mache mer doch einfach. Zumindest den an der Flak hämmer ausgeschaltet. Trö, rö, rö, rö. Wumms. Okay. Hat der denn? Okay. Uiuiuiui. Wie sieht's denn mit denen aus? Die sind jetzt alle hinüber. Da, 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 da. Wisst was? Wisst was? Das mache mer doch jetzt mal so mit der grobe Kelle. Ah, na. So wär das doch gemacht, oder? Ich glaub, so sieht's das Spiel vor. Ja, ich glaub, das war der letzte. Ja. Ach gut. So. Na alla. Okay. Dann könne mer hier, glaub ich, noch e bissel Munition irgendwie fleddern. Ja, is ja gut. Drückt net so fest. Und do hämmer noch Was? Granate. Hier, schau mal, da ist eine Feuerleiter. Ja, um die kümmere mer uns auch noch früh genug. Und do is auch nix mehr. Do könne mer auch nix mehr abstauwe. Na gut, ich glaub, ich hab soweit alles kriegt, was mer hier kriege kenne. Und die Sache. Noch dem gewaltige Schlachtfeld hier sehn mer uns morje wieder zu Let's Play Uncharted 2 Among Thieves uff Pälzisch. So, machen's gut und bis morje. Eier Yankee.